Hello guys, welcome back to another video. Funny Pa Vaiphei channel in kong lam tun in tuni la puja chuti bang ah chia suk kit ding ka hi tau in, sports um ding a tiu in, Phaibial Sports. Zia mang kawm ah chu hung chia suk ding ka hi va eu. Vaiphei mi le tu in rail station a in tam chet chu tau a. A ziak chu sport mang a chia di. Thazing lap sâng ah kha le mi hung tam zaw. Sports mat chu thanuam zaw hi ve. Vak en sau sau tiu, kua kua kimu em sung lam ahi. Ti hoi le ngoi ei mi hi. Hung kiton suk sap ding keu chu. Ei lam ah tangval niu cha cha ho le. Lawite'n puri a neu en le vak ning ka. Kho u puri. Kai. Kitok chara ka chia sukna ding rail chu a hung suk ta'n. A ki awng diam, a bit diam vang chu het ahi nai pua. Maw le. Maw le. A awng diam chu het hi nai lo maw le. A ban in ki hung en suk le a awng diam bit diam chu ki hung he pan ding ahi. E tiang ahi chu awng nalai hi. Kuapa rail siam sai lo chu kiphalam lo kei in hung chuang suk mai kit tang ka. Lut u, lut u, lut u, lut u. Chi, chi, chi. Kim, lut e, lut e, chi, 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 chi. Chi, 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 chi. Lai, pani, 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 pani. Luat. Luat. Tu'hin Leihawm sau chu ka pha ta a. E tak ah kichu a tam zaw hi ei mi ngen ei va. Nungak mêl hoi tak tak ti haw le a um u maw. A pawlam, a mang lam ngatna lam pa hun tung la leh. Ziate ni khu le hi a. Chi zo pai le chi chok boi thei lo. Te ni hi tangval. Ye chu la mu ngai ngai hui ven tio. Ne nei na mak, nang mak dia kimusak. Ei si ei chu, hung chuang khawm chu, ei mi um si. In lam chu hung chia to ding ka hi ta vin, Disama tâng lam chu. A ziak chu ahileh, Gopui a pa min a football kipia hi a. A pa min a football kipia chu a pa chu, a nu a um lo ziakin, tui a nu umna lam in lam in Disama tâng lam in a nêkkhawmna nei di ti lem a guat in, in lam ah chun party neucha um ding ahi'n. A ziak chu, Gopui ti leh chapang pha tak, tangval pha le nai ua, chapang pha tak, insung ngaina mi, chi leh lam ngaina mi, u leh nau, lawi leh pai ngaina mi hi ziakin, a diakin a nu a ngaina ziakin a nu um lo in party mat di chu a nop lo ziakin aw. A nu umna ngei in in lam chu haksa le le tin, lawi leh paite aw ko khawm in, lawi leh paite le tawm ngaisua in. Chia piak ham ham ding ka hi va. Gamla eng le le, phun nawi lo kei lawi leh paite le. Hung kiton to sap ding ka hi va. Tuni a dingin vlog chu a chan chun tawp hen lang. Entute zosia, vlog hi la la enjoy ahileh, like kha lo thei lo in, bang gual in la mêk diam vang ka he puai. A lo thei lo in ei la mêk piak un lang, subscribe button kha, subscribe kha san nâk lai ahi chun mêk le chun u grey colour um intin, la taksang lo leh mêk tau. Zia kha le kimêk tei tei ngai chu. Mangpha u le. Pi, rail in a taisan ni bang yang tau pi. Rel sung a chuang ding gam yang u. A kum di tam chet chu tho dan hing kau. A kibing tawh. Detokcher station chu a tung suk kai ta vin mi zat hin langkhat lam khun le mi pani pathum chu kum un. E zat hi chu daba khat a hung chuang chu ka hiu leh. Zia hi thil chawi prize di dan ahi chu. A zaw a le nop kit u leh ka kithopna hi. Zia hi numei bag hi. Haflong ka umna pa ka hung kua char char ahi chu min en zosia'n le. Bang ei ti ngai diam ka he puai maw. Ge khat hem le ei ti maw lo diu kha. In lam hung zuan dang kau le, zan leh, zan nitâk lam leh, ball pêkna lam ah chu va kihei to kit ding ka hi ve. Zia lam chuleh awl in kimu kit nai tiu. Field sung chu ka hung tung tau a, a lang lamte le kisa zo tau a, eu lamte le kisa zo tau a. Eu lamte ti mai ti maw. Kei a, kei YouTube channel le tu eu lamte hi mai ta he. Amau hin le len kha leh eu lamte in a la ngai mai he maw. Khela chung kipan vang vang ahi ta. Khela hi final ahi ta. A hung kikhel ding chu ahileh i vak ngaitua ahi chun i vak et vel ahi chun lawi leh pai khat ngawn, high school a kaikhawm ngawn, zia ban ah chun khaw kinai cha cha um ti haw ngen ka hi vin, local mi ngen hung kikhel khawm ding ka hi vin. Hung nal khop mai ding ahin. Koi lo len le dawksa chi la mi. Hung en hitiu. Bangti gual a diam, kua ha za diam u. Second half chu pan kit ding ahi tau a. First half kha ti leh a kila pua, kiko ah, mi hil ah, i vak mang thak ahileh kuama, kuama ka ti bangma kila man ta pua. Tuin second half chu pan kit ding tau a. First half ah chun ei mite'n goal khat thun tau a, tui 1-0 ahiu. En to zel tiu. Kua zaw hung hat zaw diam u maw. Khobor le he nuam tho inla. Khel zing lai hi. Tuin match chia zing zo vang vang, minute 5, minute 10 vai bek um hi ta. Tu a score la chu hile 3-2 ahi ta. Keeper pa a pêk nge ngu ahi a. Tu free kick hung pêk ding ahi tau. LDT Memorial ten free kick hung pêk intin u. TLL ka tina. Goal ta vang e. Bela khu chu ha tho khu la mi maw. Handball! Handball! Block out, block out! Kala gorom e. A match zosia le leng sawt talo di. Le tiang chan chun match chu hun hen lang. Zui dik defender ma tu le fu fu yang. Zo tai, minute 5 le lo, minute 1 val be. 3-2 ei chu score. Kipak um tak in hat. Hatlopna khatvei team in vak sap di. Khela ha zaw chun zan a ka hung suk ta vin. Zan a ka hung suk zing lai ua chun aw, ka hung kipat ua chun zan hi nailo le le. Lam suk ka hung zaw suk ua chun khua thim ta. Khua thim in in hung tung bet ding dan ka hi vin. Aw, zing le. Operator hi te nung ta pa hi lam chu chu. Enna Changzawl lam in program ka nei kit un sports mang dingin. Zia na chu tuzan chia ding ka tiu ahileh, tuzan hi Enna Changzawl lam in chia theilo dingin aw, in mun in party haw chu mang dingin ka um tau in. Hatna chu a kichang ahi tâk ziakin party chu a lo theilo in mat dingin lawipa'n lem a hung guat ta. Party chu hung mang zo ka tin u. Zing zingkal leh sports mang chun chia bep dingin hung um ding ka hi tau. Tak a in kingâkkhawmna dan chu a la nei tau in. Ginchâk khêl in hung tam khop mai ahiu. In lam chu hung chia to ding ka hi tau in, Disamatang lam chu. A ziak chu ahileh, Gopui a pa min a football kipia hi a. A pa min a football kipia chu a pa chu, a nu a um lo ziakin, tui a nu umna lam in lam in Disamatang lam in an nêkkhawmna nei di ti lem a guat in, in lam ah chun party neucha um ding ahi'n. A ziak chu, Gopui ti leh chapang pha tak, tangval pha le nai ua, chapang pha tak, insung ngaina mi, chi leh lam ngaina mi, u leh nau, lawi leh pai ngaina mi hi ziakin, a diakin a nu a ngaina ziakin a nu um lo in party mat di chu a nop lo ziakin aw, a nu umna ngei in in lam chu haksa le le tin, lawi leh paite aw ko khawm in, lawi leh paite le tawm ngaisua in, chia piak ham ham ding ka hi va. Gamla eng le le phun nawi lo kei, lawi leh paite le hung kiton to sap ding ka hi va. Tuni a dingin vlog chu a chan chun tawp hen lang, entute zosia, vlog hi la la enjoy ahileh like kha lo theilo in, bang gual in la mêk diam vang ka he puai. A lo theilo in ei la mêk piak unlang, subscribe button kha, subscribe kha san nâk lai ahi chun mêk le chun u, grey colour um intin, la taksang lo leh mêk tau. Zia kha le kimêk tei tei ngai chu. Mangpha u le.